Herkese merhaba. Umut ben. Yıldız Kule'deyiz. 2018 yılında tamamladığımız bir ofisi bugün sizlerle birlikte gezeceğiz. Ofisimiz yaklaşık 400 metrekare. Yıldız Kule'de katta 4 ofis şeklinde konumlandırılıyor ofisler. Biz burada 2 ofisi birleştirdik. Bu ofiste ağır bir tasarım uyguladık. Yine tamamlanmamış bir şekilde teslim aldık ofisi ve bütün detaylarına kadar müşterimizle birlikte fikirlerimizi harmanlayarak hep birlikte ortaya bir şeyler çıkardık. Umarım beğenirsiniz. Ceviz ağacının vermiş olduğu ağırlık dokusunu az önce bahsettiğim gibi içeride çok yoğun kullandık. Aynı zamanda ofisin dış tarafında da ceviz ağacının ağırlığını hissettirmek istedik. Ofisimizin girişi kısmında standart bir tabela kullanmaktansa inşaat firması müşterimizin yapmış olduğu faaliyetlerini göstermek istedik. Bu sayede de daha ofisi ziyaret etmeye gelenlerin dışarıdan ofis hakkında bilgi almasını sağladık. Hadi girelim içeriye. Kapıdan girdiğimiz zaman bir karşılama alanımız var. Karşılama alanımızda kullandığımız bankonun biraz daha standartların dışında, daha dinamik formlarda hareketli bir yapısı olsun istedik. Bu tarafta bekleme alanımız var. Bekleme alanı kısmında da firmamızın kurumsal renklerini de kullanıp burada Türk bayrağı ve firmanın logosunun olduğu bir bayrakla bütünleştirelim istedik. Müşterimizin özel koleksiyonunun ürünlerini giriş tarafında kullanalım dedik. Burada Alparslan'ın babası Çağrı Bey'in avlanırkenki bir görselinin betimlemesi. Genel olarak siyah ve ahşap dokusunu bir arada kullandık. Burada da tavanlarımız açık tavan. Waffle tavanlar aynı zamanda bize aydınlatma alternatifleri de üretiyor. Burada gördüğünüz gibi waffle tavanın karşı duvara yansıyarak, karşı duvardan da aşağıya doğru inerek orada bir televizyon alanı oluşturmamızla birlikte bir alan tanımlaması yapmak istedik. Burada kolonlarımız enteresan. Daha önceki videoda da bahsettiğim gibi kolonlar bize en çok bölümleri ayırırken, mahalleleri oluştururken problem yaratan unsurlar aslında. Biz burada onları kaplamayı tercih ettik. Ofis genelinde duvarlarımızın tamamı ya böyle parlak yüzeylerle kaplı ya da ceviz kaplamalarla, panellerle kaplı ve hepsinde birer karolaj var ve fark ederseniz hepsini eşit şekilde böldük. Kullandığımız aydınlatma unsurları, anahtar priz grupları modülerdir. Ben bunu çok tavsiye ediyorum. Standart anahtar priz grupları yerine modüler priz grupları ve anahtar grupları kullandığınız zaman hem daha kompakt hem daha fazla yer işgal etmeyen priz grupları tercih etmiş oluyorsunuz. Az önce bahsettiğim bu kısımda bir Alparslan'ın betimlemesi var. Ben çok seviyorum bu tabloyu. Umarım siz de beğenirsiniz. Burada demir profillerimiz aynı zamanda da kapılarımızın taşıyıcı kasaları oluyor. Biz bunu hem demirin verdiği o doğallığı, cevizin verdiği o doğallıkla birleştirerek ve zeminlerde aydınlatma unsurları olarak kullandık. Ofisin bazı yerlerinde açık alanlar oluşturduk. Açık alanları da separatörlerle, yine metal separatörlerle bölümleyerek sirkülasyon alanları ile çalışma alanlarını birbirinden ayırdık. Bu tarafta yine bir kolonumuz olduğundan dolayı bu kolonla birlikte bu açık alandaki çalışma masasını bir arada düşündük. Kolonun aynı zamanda masanın taşıyıcı bir unsur olduğunu söylemek istiyorum. Burada çok ölü bir alan çıkıyordu biz projeye başladığımız zaman. Burada böyle bir şey oluşturalım dedik. Bu tarz bir çalışma alanı, bütün etrafında dolaşılabilir. Aynı zamanda da kolonun da masanın taşıyıcısı olacağı şekilde bir çalışma alanı oluşturalım istedik. Biliyorsunuz burada bütün camlarımız yere kadar. Bu bize daha keyifli çalışma alanları veriyor. İster istemez bu kısımda çalışırken güneş ışığı yansıyor olsa da otomatik perdelerimizle bunu engelleyebiliyoruz.
Çalışma alanımızdaki ferahlığı hissedebiliyorsunuz. Buradan ilk odamıza gidelim istiyorum. Buyurun. Burası köşe bir oda. Güzel bir manzaraya hakim. Bir çalışma alanımız, bir misafir koltuklarımız. Ve burada da bir toplantı modülümüz var. Bu ofis yaklaşık 3 yıldır faaliyet gösteriyor. 3 yıl önce biz ne tasarladıysak aynı şekilde şu anda kullanıma devam ediyor. Bu tarafta çalışma alanından bahsettim sizlere. İhtiyaç olması durumunda bir televizyon koyduk buraya. Aynı zamanda buraya görüntü hem toplantı modülünden hem de bilgisayar tarafından aktarılabiliyor. Duvarlarımız komple dolap olarak tasarladık. Birçok dosyaları buraya depolayabiliyoruz. Buralar komple dolap ve hepsi basaç menteşeli şekilde planladık ki bu tarafta daha böyle ofisin genel kısmında planladığımız o duvar lambiri dokusunu burada da hissedelim diye. Altlarda da dolaplarımız var. Buralar bayağı klasör oluyor. Burada da diğer taraflarda yaptığımız gibi tavandaki baffle dekorları duvarda da döndürerek dil bütünlüğünü devam ettirdik. Aynı zamanda bu lineer dokuyu masa ayaklarında da kullandık. Bu sayede ofisin genelinde bir dil bütünlüğü oluşturduk ve her noktada aynı tarzı devam ettirdik. Burada size parkeden bahsetmek istiyorum. Zeminlerimiz doğal, masif bir parke. Burada kelebek bağlantılar sayesinde parkenin dönmesinin önüne geçiyoruz. Ham bir şekilde yaptık biz bu parkeyi. Üzerine de cilalama yaptık. Parkenin seramikle birleşim detayına da dikkat çekmek istiyorum. Bu natamam ofislerde şap ve zemin seviyesini bir arada yürütüyoruz. Seramik olan zeminlerde daha farklı bir şap seviyesi, parke olan zeminlerde daha farklı bir şap seviyesi kullanarak hepsinin biliyorsunuz birbirinden farklı kalınlıklarda olduğu için zemin seviyelerini bir arada yürütüyoruz. Bir Ankara İç Mimarlık klasiği olarak bütün kapılarımızı tavana kadar yapıyoruz. Bu konuda devamlılığı sürdürüyoruz. Bu koridorumuzda girintili, çıkıntılı duvarlarımız mevcut ama siz bunları görmüyorsunuz. Çünkü biz bunları depolama alanları olarak kullandık. Kimi yerde vestiyer alanı olarak kullanıyoruz. Kimi yerde de klasör depolamaları veya ihtiyaç olan sarf malzemelerle depolama olarak kullanıyoruz. Bu tarafta sizlere bahsetmek istediğim seramiklerimizin koridor boyunca eşit derz aralıklarıyla dağılması ve duvarlarda mat cilalı ceviz paneller ile birlikte siyah boyalı cam yüzeyler arasında geçişler oluşturduk. Aynı zamanda ara bölmelerde NPU demirler kullanarak doğal bir separasyon oluşturduk. Bu NPU'ların ofisin bütün genelinde kullandığımız şekliyle iz aydınlatmaları planladık ki akşamları koridorda bir yürüme yolu oluşturalım istedik. Cam bölmelerimizden bahsetmek istiyorum. Ofisimizin koridor alanından dağılım yaptığımız odalarımıza koridor kısmına dışarıdan da ışık gelebilmesi niyetiyle jalüzili ofis bölmeleri planladık. Bu sayede hem oda tarafındaki ışığı günün farklı saatlerinde gelen doğal ışığı koridor tarafına alabiliyoruz. Hem de ofisle koridor arasındaki mahremiyeti kontrol edebiliyoruz bu jalüzilerle. Bu taraftan sizlere tavanlardaki kullandığımız baffle tavanların bize vermiş olduğu lineer aydınlatma imkanlarından bahsetmek istiyorum. Zeminin parlak olmasından dolayı tavanın aydınlatmalarının en az 2 kat daha fazla bir etki verdiğini söylemek istiyorum. Ofisimizin uzunluğu sebebiyle biz karşı duvarda bir ayna planladık. Şimdi bir o tarafı çekelim. Bir de karşı tarafa dönüp güney cepheden aldığımız ışığın koridora etkisini göstermek istiyorum. Sıradaki odamızı görelim. Zeminde yine
seramikle parkenin birleşim detaylarını göstermek istiyorum sizlere. Bu kısımda cam bölmelerin jalüzi ile kontrol edilmesiyle hem oda tarafındaki mahremiyeti hem de doğal ışığın koridora alınmasını sağlayabiliyoruz. Bu oda özel bir oda. Kullandığımız bütün detaylar hakiki deri. Burada size çalışma masamızdan ve çalışma koltuğumuzdaki detaylardan bahsetmek istiyorum. Çok şık bir çalışma koltuğu. Odanın duvar ve dekorlarında ofisin genelinde kullandığımız şekilde metal yüzeyler oluşturduk. Burada biraz daha farklı bir metal kullandık. Arkada parlak bir cam dokuyla ön tarafında metal mesh bir yüzey oluşturduk. Önünde televizyonu yerleştirdik. Özel bir oda olduğunu söylemiştim başta. Bu kısımda müşterimizin koleksiyonunda bulunan birebir gerçeğe yakın detaylara sahip özel maket koleksiyonlarımız var. Bunlar için özel aydınlatmalar oluşturduk. Kullandığımız bu sergileme standları akşamları bize güzel bir atmosfer verirken aynı zamanda da üzerinde bulunan objeyi de aydınlatıyor. Bunları da kumandalı kontrol edebiliyoruz. İstediğimiz zaman açıp istediğimiz zaman kapatabiliyoruz. Böyle bir şey planladık biz bu odada. Odanın her noktası ayrı bir güzel. Çalışma masasının arka kısmında model arabalarımızı koyduğumuz bir bölgemiz var. Az önce de söylediğim gibi alt tarafları tamamıyla depolama alanları ve çekmeceler olarak kullanıyoruz. Ve burada güzel bir aydınlatma düşündük. Bu sayede çalışma kısmında da çalışma konforuna fayda sağlayacak bir aydınlatma olduğunu düşünüyorum bu kısmın. Bu ofisteki her odanın, her çalışma alanının kendisine özel tuvaletleri var. Burada da yine bir tuvalet alanımız var. Metal dokuları biz tuvalette de devam ettirdik bu ofiste. Size onları göstermek istiyorum. Girelim mi içeri? Buyurun. Havalandırma otomatik çalışıyor. Çalışma grubu haricinde odada oturulacak bir bölüm daha var. Keyifli bir köşe var. Orada manzaraya hakim bir noktada karşılıklı bir orta sehpa ile oturup da biz tavla oynanabilecek bir köşe oluşturduk. Çay kahve köşesi diyebilirsiniz, tavla köşesi diyebilirsiniz. Benim için keyifli bir köşe olduğunu söyleyebilirim. Yine çalışma sandalyemizin arka planında kullandığımız kırmızı döşemeyi burada da devam ettirdik.
sıradaki odamıza geçelim. Bu tarafta ofisimizin 3 cephesi vardı. İlk giriş tarafındaki cephenin haricinde yan cepheyi gördük. Bu şimdi gireceğimiz odada diğer 2 köşenin olduğu bir cephemiz. Buyurun. Ofisin en sevdiğim odası burası. Ofisin genelinde devam ettirdiğimiz o baffle tavan konseptinin duvara döndürdüğümüz noktaları bu makam odasında da devam ettirdik. Tabii makam odasının odanın büyük olmasından dolayı makam arkasında kullandığımız konsolu da büyük yapmak durumundaydık. Bu ofiste, bu odada sadece farklı bir unsurumuz var. Asma tavan. Diğer ofisin bütün alanlarında baffle tavan kullanmış olmamıza rağmen bu makam odasında makam alanını tanımlamak amaçlı bir asma tavan kullandık. Tavanda ayrıştırdığımız asma tavan ile çalışma alanı, misafir koltuklarının ve büyükçe bir orta sehpanın oluşturduğu alanın dışında 2 ayrı oturma grubumuz daha var. Bu tarafta asma tavanın haricinde oluşturduğumuz baffle tavanların duvara dönerek bir Atatürk köşesi oluşturduğunu ve ön tarafında da keyifli bir oturma alanı planladığımızı söylemek istiyorum. Bu kısımda tavla oynayabiliyoruz, yemek yiyebiliyoruz. Daha böyle samimi bir oturma alanı planlamıştık. Yine aynı şekilde bu tarafta da bir hakim bir köşe, manzaraya çok güzel bir manzaraya hakim bir toplantı masamız var. Minik aksesuarlarla da bu odayı keyifli bir hale getiriyoruz. Kolonumuza hoş geldiniz demek istiyorum tekrardan. Buradaki kolonu da yine ahşap kaplayarak o ofisimizin devamında oluşturduğumuz genel konsepti devam ettirdik. Her odanın ayrı bölmesi olduğundan bahsetmiştim. Burada da yine gizli bir tuvalet alanımız var. Her odanın parkeleri aynı, ahşap panelleri aynı. Fakat farklı döşeme renkleri var. Bu odada kullandığımız fıstık yeşili tonlarını bir başka odada gri olarak kullandık. Ama genel olarak konseptimiz hepsinde aynı diyebilirim. Sıradaki odamıza geçelim. Burada da yine güzel bir oda bizi bekliyor. Demin de söylemiştim, bütün odaların genel konsepti aynı olmasına rağmen hepsinin farklı farklı döşeme renkleri var. Yaklaşık 3 senedir faaliyet gösteren bir ofis burası. Yani biz teslim edeli 3 sene oldu. Hala kullanılıyor ve daha uzun yıllarda kullanılacağından eminim. Bu odada şu anda çalışıldığı için ben buralara çok dokunmadan size yapmak istediklerimizi anlatmak istiyorum. Yine çalışma alanının arkasında bir konsol alanı. Burada yine Türkiye Cumhuriyetlerimizin para birimlerini gösteren dekorlarımız var. Güzel bir Empire State binasının portresini kullandık ve şık bir mescit alanı oluşturduk.
Bugün sizlere Turan Güneş'te Yıldız Kule'de 2018 yılında tasarlayıp mobilyasından seramiklerine, havalandırmasından aydınlatmasına, elektrik altyapısından bütün detaylarına kadar tarafımızdan yapılmış olan bu ofisi anlattım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tamam mı? Aferin sana. Buraları hızlandırarak geçeceksin herhalde, değil mi? Burada da bir kolonumuz var Tugay. Kanalın adını Kolon diye değiştirelim istersen. Kanalın adını Kan- Kolon diye değiştirelim. Kolonuma hoş geldiniz. Güzel oldu.